Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛŋot kän kɔn wä rɛy lɛr mi naan banɛ lat, go̱o̱rɛ jɛ ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kiɛ ram mi pay ben kä jɛn channel ɛmɛ, go̱o̱rɛ bi subscribe, bi tuany, kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn a ba nöŋ kä yɛ kɛ thoŋ nɛɛni ti naath bi ɛn kɛ cua liŋ agɔaa. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ny inɛnɛ, ci kuäär kiɛ chief administrator rɛy Thi̱jiɛn kä Waw cɛ ciek ka̱p piny ca jɛ yiɛn ɛn täämɛ. Ala kuäär in kulɛ di̱t ni jɛn mɛn kɛɛp ni puɔ̱nydɛ Thi̱jiɛn puɔ̱nydɛ cɛ ciek cɛ jɛ dhɔm. Jɛn lɛr bi kɔn thi̱n. Rɛy wec kä Western Bahr el Ghazal, ca kuäär ɛn ruac Thi̱jiɛn kiɛ chief administrator rɛy wec kä Waw kɛnɛ ji̱ kuäär da̱ŋ rɛw ca kɛ yiɛn kɛ ɣöö cikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ciek kɛl mi tekɛ run ti 31 kä cu kɛn ɛ duäc ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ni ɣöö kɛn naath tin ci duer mi jiääk mi ce̱tkɛ nɔmɔ lat kiɛ lat. A wat rɛydiɛn ti ram mi cɔal kɛ Major General, a jɛn General a di̱t ni jɛn kä kɛ mi la kuäär Thi̱jiɛn, Major General Lino Ŋɔŋ, kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ ti cɔali Madiŋ Madiŋ Wäl kɛnɛ Akol Madut Akol, kɛnɛ ti kɛ yieen kiɛ ga̱a̱ŋ rɛy Thi̱jiɛn kä Waw. Ti ci riɛk mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ nɛmɛ lat, ti ci dhɔm kä cikɛ ciek mi thil lua̱ŋ ci kɛn ɛ dhɔm. Ca lat inɛ, ca lat ɣöö kɛ cäŋ kä 22 kä pay 5 kɛ jɛ ruɔ̱n 2023 ɛmɛ, ca lat inɛ ɣöö gua̱a̱th ɛn lät kä riɛk ɛmɔ thi̱n kɛn cikɛ maath kɛ kuaŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi cikɛ yɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kä cuɛ cu thil mi car kɛnɛ duundɛ ɣöö cukɛ ciek cu ka̱p piny. Kä ŋäc kɛnɛ ɛn ɣöö dhɔm ciek mi kɛn yɛn ɛ lat i̱ ɛ duer. Cu kɛn ciek ɛmɔ cu dhɔm kä cu kɛn ɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ jɛn wäär ɛmɔ. Ruac ɛmɛ ruac mi ca lat. Kɛn gat i̱ da̱ŋ rɛw tin ca yiɛn kɛɛl kɛ kuääriɛn. Ci kɛn ɛ cak ɛn ɣöö i̱ ciek ɛmɔ i̱ cɛ talpon kɔ cɛ kɛ kual gua̱thdan ɛ mäth kɛ thi̱n kä bar kiɛ kä hotel kiɛ kä gua̱th kɛ ɣöö mi la kɔaŋ kɔakɛ thi̱n kiɛ gua̱thdan ɛ mäth kɛ thi̱n. Mi cua jek ɛn ɣöö ɛn mɛn lat kɛn ɛ i̱ ɛ kac. Ɛn ciek ɛmɔ ɛn täämɛ ja̱ rɛy duël wal kä Waw gua̱a̱th ɛn maath ɛ wal kɛ thi̱n kɛ kui̱ buɔ̱ɔ̱ni kɛnɛ kɛ piny ɛn ca ka̱p piny kɛ jɛ. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn la kua̱r Thi̱jiɛn. Ruac ɛmɛ ruac mi gɔaa kɛ ɣöö mi ci kuäär mi di̱i̱t mi cɛ mi jiääk lat go̱o̱rɛ jɛ dee jɛ nyuɔ̱th min jiääk ɛ cɛ lat. A jɛn duɔ̱ɔ̱pidan ba luäŋ kɛ jɛ. Ka̱n kɛ pälikä i̱ kɛ ɣöö kɛn kɛ kua̱r. Ci polithni ci kɛn kɛ yiɛn. Kä kɛn nɛy ti kɔn tin kuth ji̱n ku kɛn la gaŋ ɛ kɛn. Ci kɛn lat ɣöö ka̱n kɛ pälikä. Ca kɛ yiɛn kɛn kɛn. Ŋotdɛ wakɛ mi go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p in daan in tuɔɔk kɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn gat da̱ŋ rɛw ti ca lat ɣöö kɛ cäŋ 31 bä kɛ ɣöö nɔmɔ tuɔɔk kɛ cäŋ 30, kɛ cäŋ 31 i̱ cu kɛn duer ɛmɔ bä cu kɛn lɛni la̱t bä. Ram ɛ cual kɛn ɣöö i̱ Madiŋ Madiŋ Wäl kɛnɛ Akol Madut Akol wa kɛn da̱ŋ rɛw cua kɛ ɣöö nööŋ bä. Gua̱thdan tekɛ thi̱n. Kä Thi̱jiɛn gua̱thdan ɛn gɛ̱ŋ kɛn thi̱n. Kɛnɛ ti ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ca lat kɛ kui̱ wun tin kɔn tin tekɛ lua̱ŋ ti ci dui̱r ci kɛn kɛ lät kä naath ti a civiliani ti kuac kɛ ŋu. Ɛn kumɛ cɛ diaal läth ɛn yɔ̱ŋ kɔaani gua̱a̱th ɛn daan ɛn bo̱o̱th kɛ naath thi̱n. Dee raa läth ɛn nɛy ti mɔ ci mäth kɛ kɔaŋ, ci mäth kɛ tap, nɛy ti gɔw ti bi ciaŋ kulɛ rialikä. Ba ram mi yɔ̱ŋ kɔaŋ ba jɛ la̱th thi̱n jɛn ɛ cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ go̱r bɛ kɛ rialikä kiɛ bɛ kɛ rɔm. Nɛmɛ jɛn lɛr di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok nɛn ti naath mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n subscribe kiɛ go̱rɛ bi nyuak bä kɛn i̱ di kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal.